talsveit betri tími hér í Vinstrarbrautinni og Ragnar hefur þetta á þér. Haldur hefur það og hendi Kristoffer út í keppni. Og betri 60 vett, þau skiluðu sigri í Vinstrarbraut. Ingibjörn, það er spurning hvort að ágúst ætli að efna sig með þetta skiptið og það er Ragnar sem hefur það og er þar að leiðandi búin að vinna G-Prossflokkinn í dag. Þá erum við að sjá hversu hratt efri tíminn. Já, betra start. Já, betra viðbráðar að segja í hægri braut, en það nægir ekki til. Talsett betri tími er í vinstri og Haukur hefur það. En hægrubrautin, betri 60 fett, það þýðir venjulega. Já, þýðir venjulega með vinni, en vinstrubrautin vinnur. Já, Haukur sýnir hér að hann var betri en Hilmar og þar að leiðandi vinnur þennan flokk í dag. Hægrubrautin hefur þetta, Grímur, náttúrulega.
gerir það. Sem höfðu það, þar að lendi komin í undan úr Jáp, það nokkuð auðvöldu sigur hjá honum Kristoffer einhverjum árangri að hann vinnur þessa vel. Kristoffer hafi tekið dekkinn hans Stefáns með sér suður. Og það Stefán vilja þetta þá má hann hægt að Jáp, Stefán hefur auðvitaðlega verið hræddur farið í dekkinn sín, hann eða þar að leiðandi tók Kristoffer þetta. Hafsteinn kominn áfram. Hjá honum, steppa við það. Kristoffer sigrar hér ST-flokkinn í dag. Þeir eru þrír sem komu í tímatökur í þessum DS-flokki í dag. Þannig að Hilmar sem tók besta tíman tímatökur, hann fær að sitja hjá og byrja rólum og þessara.
vinnur samt. Hilmar sigrar hér TS flokkinn í dag þar að leiðandi. Þetta er vinnur Greta Herriða.